Här Weiler, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President. De Sozialdialog, iwwer deen déi lescht Deeg vill geschwat a geschriwwe ginn ass, spillt an eisem Land eng entscheedend Roll fir den Zesummenhalt vun eiser Gesellschaft a fir de soziale Fridden. An do ass den oppenen Austausch tëscht de Salariéen, dem Employeur an der Regierung ass essentiell an huet an deene leschte Joerzéngten, muss ee soen, och zu ville soziale Fortschrëtter gefouert, sief dat bei der Ofsécherung vun der Aarbechtsplaz, den Aarbechtskonditiounen oder beim faire Loun. Elo ass et esou, dass an de leschte Wochen eng, soe mer emol, ugespaante Relatioun tëscht dem Aarbechtsministère an de Gewerkschaften entstanen ass. A wann d'Diskussiounen iwwer esou wichteg Themae wéi Kollektivverträg hänke bleiwen, ass dat keng gutt Situatioun, an dat fir keen, a scho guer net fir d'Salariéen. Geplangte Reformen oder Gesetzesännerunge kënne verzögert ginn. En oppene Sträit kann och Konsequenz fir d'Produktivitéit vun den Entreprisen hunn. Dofir wollt ech folgend Froen un den Här Minister stellen, Kann den Här Minister erklären, wéi hien zum Sozialdialog steet a wéi hie virgesäit, de Sozialdialog erëm unzekuerbelen, erëm nei ze beliewen? Ech soen Iech Merci. Merci, Här Weiler. Dann huet d'Wuert den Här Aarbechtsminister. Här President, Dir Dammen, Dir Hären, wat den Här Charles Weiler elo just zum Rôle vum Sozialdialog hei zu Lëtzebuerg gesot huet, kann ech zu 100 Prozent deelen. An dofir sinn ech och an deene leschten zwou Woche weiderhin net midd ginn, ëmmer nees z'ënnersträichen, wéi wichteg de Sozialdialog mär als Aarbechtsminister, awer och eis als Regierung ass. An deem Kontext wëll ech dervu profitéieren, fir hei um Riednerpult menger positiver Haltung, méi speziell géigeniwwer de Gewerkschaften an de Prérogativen, déi si am Kader vun den Négociatiounen an der Ënnerschrëft vun de Kollektivverträg hunn, nach emol kloer Ausdrock ze ginn. An de leschten zwou Wochen hunn ech op de verschiddene mediale Plattformen an op diversen anere Plaze meng Positioun geäussert an ënnerstrach, datt ech ni gesot hunn, datt d'Gewerkschaften hire Monopol an dësem Kontext géingen ewechgeholl kréien. Ech bestätegen dat elo hei nach eemol. An der Logik vun deem elo Gesoten hunn ech de Gewerkschaften dann och lescht Woch eng Invitatioun fir eng bilateral Entrevue am Ministère zougeschéckt. Zil vun där Initiativ ass et, an engem Esprit vu géigesäitegem Respekt a konstruktivem Dialog mateneen ze schwätzen an ze diskutéieren. An ech sinn zouversiichtlech, datt mir zu engem positiven Austausch fannen an datt de Sozialdialog weider kann dee wichtege Rôle anhuelen, deem zousteet. Merci.